الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. Frères en islam et sœurs en islam, en ce qui concerne nos sujets ce soir, dan Masjid Sa'd ibn Mu'adh, kouma zot finn trouv li lor lafis, li dir de Tariq Ramadan vizavi lalwa divinn. Nou elaborasion, inshallah, li pou axe lor, premierman, mwa personelman, mo pou donn enn explikasion, enn introdiksion, kom enn introdiksion, raison d'être de sa program la, e sirtou pozision de lislam en ce qui concerne la réfutation. Answit, bann lezot frer, zot pou detay bann dir ki mo pou site alafin de mo elaborasion, les différents dires de Tariq Ramadan, e answit bann frer, apre mwa, zot pou elabor lor sa bann parol la, e zot pou fer lalimier lor sa bann parol la, kifer nou pa dakor avek sa bann parol la, dan ki fason sa bann parol la li kontradiktwar e a sertenn, a Koran e a lansegnman du profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bien o komansman, mo pou fer resortir ki nou program de ce soir, li inikman enn elaborasion e li, alor, nou pa pou ena sesion kestion-repons. Li inikman enn elaborasion. Donk, inshallah, vedir si bann frer oubien bann ser, zot ena kestion, Al Huda wan Nour, li ena so website, li ena so email, ou kapav poz kestion, ou kapav poz kestion atraver email, ou kapav vinn poz kestion dan sant Al Huda wan Nour, pou ena bann frer disponib, ou mem si bizin, e met enn seans kot nou kapav, vedir, e donn lokazion bann frer pou eklersi sertenn bann kiksoz ki zot pa finn tro konpran dan depi seki nou finn dir. Alor, me pou nou sesion dozordwi, li kler ki se sinpleman enn elaborasion e pa pou ena kestion. Refitasion dan lislam. Refitasion, kouma Sheikh Fahad finn fek dir nou taler la la, refitasion, se pa enn prodwi nouvo de Al Huda wan Nour, zame. Alor, fodre pa nou fer sa erer la, ki nou takse larefitasion, ki li swa e dan ki li swa kont ninport ki, e legalman, a tit individiel oubien a tit kolektif, li pa enn kiksoz ki nou finn invante oubien nou finn koumanse. Non. Nou pou prouv li a la limier di sunna e osi a la limier de nou bann predeseser, bann salaf salih, rahimahumullah, dan zot lislam, kouma, ki zot finn dir an se ki konsern sa kiksoz la, e pena okenn dout ki seki nou pe fer azordi, li sinpleman parski nou ena sousi, nou ena traka, bann frer e bann ser, kiksoz ki pli inportan. Li napa fasil, taler ou pou trouv mem dan lepase, bann oulama, rahimahumullah, zot mem zot finn dir bann parol parey. Li napa plezan sa. Li napa plezan. Li pa enn kiksoz ki fer gagn loner. pou vinn asiz devan enn lasanble e pou dir enn tel inn fer erer. An noumem, anverite, nou napa kontan sa kiksoz la. Si ou finn krwar ki, koumadir, nou tir plezir ladan, li enn erer. Nou sinpleman, okontrer, nou sinpleman pe fer li lakoz ou, frer an Islam e ser an Islam. Nou pe fer li, se zis pou aport lalimier, afin ki bann frer an Islam e bann ser an Islam, zot kone kot zot ete, zot kone ki Lislam pou swazir, ki Lislam pou pran. Alor, enn, premierman, vizavi nou langazman ki nou ena avek Allah, vizavi faver ki Allah finn fer lor nou pou ti konesans, tigit konesans ki Allah finn donn nou, alor nou sinpleman, parski nou pe met an pratik parol di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه." Li napena iman, so iman napa konplet, selwi ki napa kontan pou so frer seki li kontan pou limem. Si nou finn kontan lagidans pou nou, si nou finn kontan ki Allah akord nou enn vre Lislam, Lislam otantik, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti lor la, e so bann sahaba radiyallahu anhum ti lor la, e ki bann salaf rahimahumullah finn pratike, donk nou pe kontan li pou nou bann frer, nou pe kontan li pou nou bann ser. Vwala nou motif deryer sa explikasion la. Bann frer e bann ser, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, a sak fwa ki li ti pe adres lasanble, li ti dan so labitid, pa pou enn fwa, pa pou enn fwa, a sak fwa ki li ti pe adres enn lasanble, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kom mansione dan enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim, كان إذا خطب احمرت عيناه, kan li ti pe fer khutba, so de lizie ti pe vinn rouz. وعلا صوته, li ti pe lev so lavwa. واشتد غضبه, e so koler ti pe ogmante. ويقول: أما بعد, li ti pe dir, an seki swi, فإن خير الحديث كتاب الله, meyer parol, meyer parol, se laparol d'Allah subhanahu wa ta'ala. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Meyer gidans, se lagidans di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور, e pli move kiksoz, محدثاتها, se bann nouvote. وكل محدثة بدعة, e tou bann nouvote, se bann invansion. وكل بدعة ضلالة, tou bid'a, tou invansion dan din, se legarman. وكل ضلالة في النار, tou legarman amenn ver dife lanfer. Ki nou pe rod prouve par sa hadith la? Par sa hadith la, bann frer, nou pe esey prouve ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer li enn devwar, averti dimoun kont legarman. Nou dedwir de sa hadith la ki nou napa bizin fer li enn fwa dan enn mwa sa. Nou napa bizin fer li enn fwa dan lexistans. Li ti labitid Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou averti kont bid'a. Li ti labitid Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou averti, pou prevenir dimoun kont legarman. Donk nou pe sinpleman swiv letras di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan seki nou pe trouv, selon nou konpreansion bazan lor parol de bann oulama dign de konfians, ki nou krwar sinserman ki zot lor laverite, ki zot finn trouv ki nou bizin averti dimoun kont sertenn bann kiksoz ki nou pe trouv kontradiktwar avek Koran. Frer an Islam e ser an Islam, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله ينفون عنه تحريف الغالين وتأويل الجاهلين وانتحال المبطلين. Parmi bann dimoun ki pou vinn apre, se bann ki zis, bann ki bon, bann ki pa pou koronpi, ki pou sarye sa konesans la, ki pou sarye konesans de sa din la. Zot pou nie, vwala zot fonksion. Bann ki bon e bann ki zis, vwala zot deskripsion. Zot pou nie de li, zot pou nie de sa din la, sanzman de bann ki exazere ladan, falsifikasion de bann ignoran e mansonz de bann ki pe oule fer foste trionfe lor laverite. Nou dedwir de sa hadith la, bann frer e bann ser, ki trwa kiksoz prinsipal ki bann douat, ki bann oulama an premie, bann oulama dan le vrai sens du mot, e bann ki oule travay pou Lislam, bann ki oule defann Lislam, trwa parmi zot bann fonksion ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone dan sa hadith la, afin ki nou gagn idantite zis, afin ki nou gagn idantite bann bon douat, bann bon da'i dan konsiderasion Allah, se ki nou protez sa din la kont bann sanzman ki pe rod amene. Modernizasion de Lislam, depi vre Lislam otantik, depi so lasours, protez li kan dimoun pe rod sanz li, kan dimoun pe rod anlev seki vre pou amenn seki fabrike. Protez Lislam. Kouma pou fer sa? Kouma pou fer sa? Eski mo al aprann, mo vini, mo konn li, mo asiz dan mo lakaz, mo res trankil? Eski koumsa mo pou kapav defann Lislam kont bann ki oule sanz laverite par foste? Non, se par averti dimoun, se par fer dimoun kone, a la limier di Koran e Sunna, se par met sa konesans la devan bann dimoun. Se koumsa ki nou pou kapav akonplir sa trwa fonksion ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Bann frer e bann ser, kifer nou pe trouv li drol, sa sesion dozordwi la? Ki nou pe trouv bizar ladan? Eski dan sa pei la, pena bann douat ki pe lev kont ladrog? Eski dan sa pei la, pena dimoun ki pran responsabilite pou lev kont maryaz mix? Eski dimoun pa pe fer li? Eski sa kiksoz la, nou poz enn kestion, pou ou lev kont ladrog, eski ou bizin alim? Eski ou bizin savan? Pou ki ou amenn enn lalit kont maryaz mix, eski ou bizin alim? Eski ou bizin asiz lor ban liniversite? Biensir, ou bizin travay an kolaborasion avek bann dimoun ki ena konesans, pena dout ladan. Pena dout ladan. Ninport kisannla li leve, li fer seki li anvi, sa li dan lerer. Li bizin fer li an kolaborasion avek bann ki ena konesans. Me selman, si kan nou finn trouve pou lev kont ladrog, pou lev kont maryaz mix, ou pa bizin enn savan, abe ki rol bann vre alim, bann ki asiz lor ban liniversite, zot aprann, ki zot rol dan sa din la? Zot konesans, kot pou servi sa? Se pou servi kom refitasion kont legarman. Zot bizin servi zot konesans ki Allah finn donn zot pou refit legarman. Kan dimoun pe et pieze par, kan Seytan pe vinn lor lalang sertin bann dimoun e pe koz ninport kwa lor Lislam, la rol sa bann dimoun ki ena konesans, sa bann dimoun la, zot met an gard kont sa bann parol kontradiktwar la. Zot averti dimoun. Alor, vwala kouma bann alim, bann savan dan le vrai sens du mot, zot konesans servi plis dan sa domenn la, dan sa laspe la, pou prezerv Lislam dan so lotantisite, pou anpes dimoun azout kiksoz dan Lislam, sanz Lislam, oubien anlev kiksoz depi Lislam. Frer an Islam, sa kelke hadith. Mintnan, parol d'enn sahabi. Le sahabi Abu Sa'id al-Khudri, li dir, إن قتالهم عندي أجل من قتال عدتهم من الترك. Konpran bien sa parol la. Le sahabi Abu Sa'id al-Khudri pe dir, lager kont bann la, li pe fer referans a bann Khawarij. Nou konn tre bien, premie fitna, premie divizion ki finn ena dan sa din la, bann premie ki finn sorti depi Sirat al-Mustaqim, depi le chemin du Prophète sallallahu alayhi wa sallam, se bann Khawarij, bann ki finn lev kont lotorite de Ali radiyallahu anhu. Alor Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu pe fer referans a sa bann dimoun la, li pe dir, e sa bann Khawarij ti bann mizilman, ti bann dan ran, zot ti bann ki ti dan sa ommat la, bann manb de sa ommat la. Li dir, c'est un plus grand action auprès de moi ki lager kont bann Tirk. Bann Tirk, sete bann koffar, sete bann moushrik. Li pe dir, fer averti dimoun kont sa bann la, kont bann Khawarij, enn meyer aksion a so legar. Li konsider sa enn meyer aksion a so legar ki lager kont bann koffar. Ki fer, frer an Islam, parski ena lozik ladan. Ena, li kler sa kiksoz la. Li vre ki sa parol la ti dir alegar de bann moushrik, bann koufar, lager kont bann koufar. Me selman, nou konpran de sa parol la ki bann sahaba radiyallahu anhum, zot ti ena sa konpreansion la, ki kan enn dimoun pe propaz legarman, bizin met dimoun an gard kont so legarman, li kontan oubien li pa kontan, li dakor oubien li pa dakor, parski lakestion isi, se pa enn kestion de fer plezir oubien de fer loner. Se enn kestion de din, se enn kestion de din, se enn kestion de paradi e lanfer. Bann frer, ena boukou dimoun ape dir, me kifer bizin refit frer Tariq an piblik? Kifer pa al asiz avek li dan enn sesion ferme, koz avek li? Bann frer e bann ser, li kler pou nou konpran ki si frer Tariq Ramadan ti pe koz dan bann selil ferme, nou pa ti pou trouv linportans pou vinn dir so bann erer an piblik. Di moman ki sa personn la, zot konn tre bien, di moman ki nou kone ki sa personn la, li finn pran enn lanpler a Lil Moris, li tous enn piblik enorm. Zordi, li gagn media dan so dispozision, li gagn radio, li gagn televizion, li gagn lagazet ki pe propaz so mesaz. Li gagn tousala, pa fer nou ni fremi so. Li gagn, li al lor televizion, li koz dan radio, li met so portre lor lagazet. Sa ant li avek Allah, nou, nou pena nanye ladan. Me so mesaz, so mesaz, li pe veikile par le media. Le media ape donn li tou fasilite. Me kan enn dimoun li ape propaz legarman an piblik, kouma eski nou, nou kapav koriz so erer zis dan enn sesion ferme? Wi, sa ant nou avek li, sa ant nou avek li, nou kapav asize, nou diskite, nou konsey li pou retourn lor laverite. Nou kapav donn li nasiha antan ki enn individi, nou invit twa retourn lor laverite, nou invit twa reflesi lor seki to pe dir. Me kanta sa lamas, sa piblik ki pe gagn sa lislam, sa lislam fose de lapar de Tariq Ramadan, ki sa piblik la, ki so pozision li, kisannla ki pou averti li? Alor, se akoz sa ki nou bizin refit li an piblik. Se sinpleman parski li pe koz an piblik. E apre tou, enn kiksoz ki mem le frer Tariq Ramadan pa pou kapav dir nou ki nou pe fer erer aster la. Kifer? Parski si zot finn ekout Tariq Ramadan, si zot finn ekout li, si zot finn konpran so mesaz, zot konpran so lislam ki li pe amene, li pe pronn laliberte. Li pronn laliberte. Si li pe mem donn la, li pe pronn enn kalite liberte ki ziska dimoun kapav kit din, kouma ou pou tande taler, abe kifer nou, nou napa gagn drwa et lib pou ki nou dir to pe fer erer? Sa liberte la, nou gagn drwa ena. Si enn dimoun ena liberte, li kapav kit lislam, li aksepte. E Tariq Ramadan dir, nou bizin respekte li. Kan li kit din, li aksepte kouf, nou bizin respekte so desizion. Me ki ena pou pa respekte dan seki nou, nou pe trouv kom erer de so par e ki nou dir li? Alor, se enn liberte ki normalman le frer mem li prone. Alor, nou pa trouv dan okenn fason ki nou pe fer ditor lapersonn, e nou dir, ou pou fer remark, ekout nou elaborasion, e mem atraver nou bann panflet, a okenn moman nou napa rant dan lavi prive Tariq Ramadan. A okenn moman nou napa finn fer li, e nou napa pou fer li, kouma Sheikh Fahad finn dir taler la, refitasion fer lor argiman. Nou problem se argiman de Tariq Ramadan. Nou napena nanye kont lapersonalite. Nou napena nanye kont lapersonalite. Nou napena nanye kont lapersonn, kot linn elve, kouma linn elve, ki li gagne, ki li pa gagne. Nou, nou napena okenn problem avek tousala. Nou problem, se so bann argiman ki finn kontredir Koran. Sa se nou problem. Sa se seki nou anvi met bann dimoun an gard. Sa seki nou anvi averti bann dimoun. Bann frer e bann ser, pou nou pa al pli long avek zot, ena boukou pwin konsernan larefitasion. Nou konsey zot lir liv Bid'a e so gravite, so konsekans, ki finn ekrir par nou frer Shabir Choudhury. E la, mo pou profit lokazion pou mo dir ki Allah subhanahu wa ta'ala li rekonpans nou frer enn rekonpans enorm pou sa preparasion de sa program d'aujourd'hui. Malerezman, qaddar Allahu ma sha'a fa'al, nou frer pa pe kapav adres zot laparol, me ena so kontribision plennman dan sa program la, sa preparasion la. Jazahullahu khayran, ki Allah subhanahu wa ta'ala li rekonpans li enormeman e ki Allah subhanahu wa ta'ala gard li an bonn sante e otan ki li kapav, afin ki bann dimoun koumsa kapav, nou profite avek konesans de bann dimoun koumsa, ki fer, parski bann frer e bann ser, dan enn lepok kot jahalat pe prevalwar, shubuhat toulezour ape zerme kouma sanpignon, donk nou bizin bann frer ki pe pran sa laspe la, ki malgre finn aksepte gagn tit move garson, fouter dezord, ankor sipa ki finn dir, me selman ki Allah rekonpans li pou so travay enorm. Mintnan, bann frer, mo pou sit kelke bann parol ki Tariq Ramadan finn site, e nou dir bien ki sa bann parol la, li pa bann parol ki finn sap dan ler oubien ki finn trap tande. Nou dir bien, sa bann parol la, li depi bann sours, e bann sours prop a Tariq Ramadan, bann sours prop a limem, so website personel pou li, e so liv ki li finn ekrir, e limem an personn. Tariq Ramadan, so bann parol ki kontredir lalwa divinn, parmi ladan, ena enn ki montre klerman ki Tariq Ramadan, li finn renie, li finn demanti lapostazi, vedir li pran laliberte a ninport kisannla pou li kit Lislam, li aksepte ninport ki relizion ki li anvi, e li apel nou a respekte lopinion de sa dimoun la. Ena plizier parol ki zot pou trouve pe prozete lor lekran, e mwa mo pe sinpleman sit enn ou de ladan ki zis pou donn ou lide. Tariq Ramadan dir, dan Lislam an kestion, se so liv, paz 186, si j'ai à m'exprimer sur ce sujet, où que je sois, je dirai qu'il est autorisé et légitime, sur la base des références musulmanes, de changer de religion. Parol la li kler, sirtou sa dernie bout la, qu'il est autorisé, ki li permisib e lezitim, li pirman legal, e mo krwar bien li finn presize, li finn dir, e à la base de références musulmanes, vedir an referan a bann sours mizilmann, vedir li pe rod dir par sa le Koran e la Sunna, de changer de religion, pou enn dimoun li sanz so relizion. Li dir dan so website, et je ne pense pas que l'apostat mérite la peine de mort, et cela en suivant l'opinion des savants du 8e siècle déjà, celle où celui qui change de religion pour soi, en conscience, doit demeurer libre. Et on doit respecter ce choix. La clé des cœurs et des jugements ne nous appartient pas. J'ai toujours tenu cette position. Vedir, li finn touzour mintenir lor la, e vedir sa se so din. Donk, par sa bann parol la, bann frer, e Tariq Ramadan, li pe rezet kategorikman, kouma zot pou tann taler dan refitasion, hadith Bukhari ki dir ki bizin touy enn murtad avek pretex ki li enn hadith ahad, detay taler dan elaborasion de frer Tamout. Alor, frer Tariq Ramadan, si Tariq finn ariv ziska sa staz la pou li dir ki enn dimoun li lib pou li kit Lislam, pena okenn dout ki li bizin osi donn laliberte pou fer bann kiksoz ki mwin grav ki sa, e li finn bizin tom dan bann lezot legarman ankor. Par exanp, Tariq Ramadan dir, lepenn islamik li inaplikab dan nou lepok. Kan enn mizilman finn kokin, koup so lame, kan enn zom marye finn komet ladilter, bizin lapid li ziska li mor, kan enn dimoun finn et koupab d'enn krim, bizin touy li. Alor Tariq Ramadan, li dir ki sa li inaplikab dan nou lepok. Kouma dir, Koran ti aplikab selman dan enn lepok, e dan nou lepok, li inaplikab. Li dir, dans le même sens, toutes les peines du code pénal, mutilation, lapidation, et cetera, ne correspondent plus à la réalité et la justice. Alor, li dir sa dan L'Islam en question, page 190. Tariq Ramadan dir ki la laisite, li napa kontredir Lislam. Li pe rod fer krwar ki la laisite, li pa kontradiktwar a Lislam. Li dir, certains Français ont interprété ce repli comme la preuve que l'islam ne pouvait pas se conjuguer avec la laïcité et la démocratie. C'est absurde. La reconnaissance du pluralisme et le choix par le peuple de ses représentants sont inscrits dans la pensée musulmane. Alor, nou trouve ki la laisite, ena boukou frer petet pa konpran sa term la. La laisite, se kwa? Par exanp, nou dir la France, c'est un pays laïque. Que veut dire ça? C'est un pays qui impose bann lalwa, li zer sa pei la dan enn fason ki so pep pena okenn drwa pou manifeste zot lafwa dan okenn fason. Akoz samem, par exanp, le port du hijab. Alor, anpes bann mizilman port hijab, parski hijab, li enn shiar islamiya, li enn obligasion islamik. Kan enn madam li met hijab, li pe manifeste so iman. Alor, la laisite, se ki fodre pa ou manifeste ou iman. Fodre pa ou fer kone ki ou apartenir a enn fwa reliziez. Alor, sa se la laisite. Donk, alor, Tariq Ramadan, li pe esey fer krwar ki la laisite, alor, avek Lislam, se pena nanye diferan ladan. La laisite e Lislam, vedir Lislam, li kapav koabite avek la laisite. Tariq Ramadan, parmi so bann intervansion, dan boukou so bann intervansion, li kondann Larabi Saoudit akoz ki bann la pa permet konstriksion de bann legliz lor zot later. A plizier repriz, li sorti kont lotorite saoudien. Sa enn kiksoz ki nou trouv drol ankor. Kifer kan nou, nou pe averti dimoun kont lezerer de Tariq Ramadan, alor nou pe paret bann move dimoun, nou pe paret bann dimoun ki pe mal fer, me kan il s'agit Tariq Ramadan, kan li sorti klerman, kare kare, kont bann sef deta, alor eski la nou pa dir Tariq, be eski to'nn asiz ar bann la to'nn koz ar zot? Eski to'nn asiz ar zot, to'nn fer zot konpran zot erer? Non, ena linzistis ladan. Ena linzistis. Nou kapav bann djoukal parski nou pa tro konn koz franse. Nou kapav bann djoukal parski nou pa gagn kre bann maulana ki atas nou latet avek bann long long tirban. Nou pa met bann bel bel zafer. Nou kapav bann djoukal parski nou paret tro tann. Me selman, bann frer, seki nou fer, zame nou pretann ki nou enn bann savan, e nou napa pou fer li osi, inshallah, par lonetete ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, alhamdulillah, parski nou sinpleman emet devan lamas seki bann oulama finn dir. Tou seki ou pou tande, se pa nou, se pa bann manm de Al-Huda wan Nour, zot parol. Nou sinpleman pe transmet. Nou sinpleman pe transmet seki bann oulama ki nou konvink ki zot finn tenir zot lor sa din otantik la, zot pe kontign sa lalit de laverite la, se zot parol ki nou sinpleman pe transmet. Alor li dir, vous pourrez prier Jésus dans la quasi-totalité des pays musulmans. Vous pouvez prier Jésus dans la quasi-totalité des pays musulmans, à l'exception de l'Arabie Saoudite que j'ai dénoncée. Alor, mo krwar bien kler ki li pe denons linzistis swadizan de la rwayom saoudien ki fer pa permet pou ranz legliz pou bann kretien, zot priye Zezi. Li dir ki enn madam mizilmann, li gagn drwa marye avek enn kafir la, mo pou atir latansion ki sa kiksoz la, sa kiksoz la, alor, e bann frer, sertin bann frer dir ki sa kiksoz la, okenn plas Tariq Ramadan pa finn dir sa dan so liv. Alor la, nou dir ki se tou enn, kan nou lir e nou esey konpran le mesaz, e taler ou pou tann li dan refitasion, ou pou gagn plis argiman lor la, e eski vreman li dir oubien li pa dir. Alor, se enn, anmemtan, nou konpran dan mesaz ki Tariq Ramadan li amene, dan sa liberte ki li prone la, alor, ena sa kiksoz la, li dir, dans les sociétés européennes, les choses sont différentes et en France, par exemple, on sait que 25% des jeunes filles maghrébines se marient avec des non-musulmans. À mon sens, à mon sens, veut dire à mon avis, la liberté de chacun doit être respectée. Alor, respekte liberte de bann zenn mizilmann ki marye avek Anil e Sunil, et cetera. Respekte zot liberte, bann kasam pe perdi so letan. Li dir ki lalwa leritaz, se linzistis anver bann madam. Tariq Ramadan dir, l'application concrète et littérale des textes peut devenir, devient, et dans certains cas, est très discriminatoire. Dekret enn kiksoz ki Allah Rabbul Alamin, li finn swazir pou lom lor later, dekret sa kom inzistis, bann frer e bann ser, mo krwar li osi grav ki sa bann ki finn fer karikatir de nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, malerezman, si nou pena lakonesans vouli pou nou konpran gravite d'enn parol parey, alor nou pou dir, be sa, ce sont les dentelles, c'est pas la robe. Li dir ki ena bann konesans tre interesan e inportan dan liv de bann Shia. Nou trouv e enn nians dan akida e Tariq Ramadan avek akida de bann Shia. Nou trouv lapros, nou trouv ki Tariq Ramadan, li enn pro-Shia, li enn dimoun ki li dakor avek, nou dir, fer, nou akord enn benefis di dout, mem pa avek tou, me avek sertin de bann konsepsion Shia. Li dir, beaucoup de stupidité, beaucoup de stupidité et de non-sens sont dites par les musulmans, par les musulmans sunnis concernant le chiisme. Kouma dir, sa bann refitasion ki bann oulama Ahlus Sunnah finn dir lor bann Shia, pou Tariq Ramadan, se stipidite. Pou Tariq Ramadan, pena sans. Lislam ki Tariq Ramadan pe prone, ena boukou sans, ena boukou e lintelizans. Beaucoup n'en connaissent pas les tendances et les enseignements. Il vaut mieux alors tenir sa langue. Il vaut mieux alors tenir sa langue. Et à l'étude, oui, on comprend que beaucoup d'enseignements sont profonds, nécessaires et utiles. Bann frer e bann ser, sete, e an bref, kelke parmi bann parol e de Tariq Ramadan. Alor mintnan, se deziem vole de nou elaborasion, kouma sa bann parol la, li kontredir Lislam, li kontredir Lekoran, li kontredir Lasunna, alor afin ki ou kapav ou fer ou prop zizman e konsernan e seki sa dimoun la an limem e li pe amene kom mesaz e pou bann mizilman de Lil Moris. Enn kiksoz, mo terminn avek sa. Bann frer ki pros avek li, zot dir ki nou pa finn konpran so mesaz, nou pa finn konpran so bann dir, nou pe akiz li. Si selman enn ti group dimoun, sa kat, sink dimoun dan Lil Moris la, mo donn ou, mo pran lexanp zis de Lil Moris. Kan nou koz divizion, kan nou pe dir pa bizin dir lezerer de Tariq parski sa amenn ver divizion, kouma nou ti dir avek bann frer konserne, si zordi Al-Huda wan Nour, li koni deza li. Kouma dir, bann ki ena pran sertifika zis pou refite sa. Li koni sa. Me dan Moris, se pa zis Al-Huda ki pe sorti kont Tariq Ramadan. Se mem Tabligh Jamaat pe tir sonet dalarm kont mesaz Tariq Ramadan. Mem bann ki apel zot Sunnah Jamaat. Nou, okontrer, nou pa servi ziska ler sa kalite langaz la. Napa apros zot depi sa boug la. Kouma dir Allah subhanahu wa ta'ala avek sa zom la. Enn lagazet bann Sunnah Jamaat, napa apros zot avek sa zom la. Kouma dir, pa koste avek sa zom la. Alor, bann frer, e si bann frer ki pe amenn li dan pei, be li ase pou zot resanti ki si Tariq Ramadan, li enn problem pou lamazorite de bann mizilman, be omwin, mo panse si zot anvi fer linite, mo krwar zot kapav trouv enn lot olie de Tariq. Enn solision sa. Eski zis Tariq ki kapav pran Lislam? Parski Tabligh Jamaat, Sunnah Jamaat, alor, e pe trouve ki sa dimoun la, li pe vinn fer ditor a bann mizilman. Alor, zis sa ti group dimoun ki pe amenn li la, zot bizin reflesi lor la. Si bizin, e pa amenn sa dimoun la dan pei, pou pena problem, parski si Tariq Ramadan pa ti pe vinn dan Moris, pa ti pou koz tou sa la, me kot itilite sa program dozordi la? Pa ti pou ena itilite pou koz so bann erer. E mintnan, kan nou get mem dan Lerop, dan Lafrans, dan Kanada, dan Langleter, partou kot Tariq Ramadan inn ale, ena lopozision, ena dimoun pe lev kont li. Se pa zis dan Moris, partou kot li finn ale. Mem ziska dan so land, mem home, kouma nou dir, dan Laswis, li ena opozan. Bann ki pe met an koz so bann parol, so bann mesaz. Donk, bann frer e bann ser, alor se a zot de reflesi, se a zot de fer zot prop zizman. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.